Nyob zoo, kuv yuav rov qab los tham ntxiv txog Hmoob txoj kev ua nom ua tswv keem tiam neej tam sim no. Yog cov tseem ntshaw ntshaw mus zaum saum lub rooj nres xeem los ua ib tug thawj coj txheem peb tsev neeg Hmoob mus kom tau ib ruam. Nws yog ib txoj hauj lwm hnyav hnyav kawg nkaus, nws yog ib txoj hauj lwm tsis yooj yim. Nws zoo li cov niam neeb txiv neeb, niam saub txiv saub uas luag muaj txoj hauj lwm los cawm seej thiab luag muaj txoj hauj lwm los pab kho lub ntiaj teb. Tus mus zaum lub rooj ua nom ua tswv, mus ua tus nres xeem, ua tus thawj coj ntawd, nws yuav tsum kawm paub nws txoj hauj lwm, paub nws kab li kev cai Hmoob zoo zoo, mus rub nws cov neeg nws ua hauj lwm tau ua ke, los mus sib tham soj ntsuam zoo zoo ua ntej mam yuav pib kom muaj hauv paus hauv ntsis. Rub cov niam neeb txiv neeb los nrog nws sib tham thiab, tsis yog ib tug es hnov zej zog siv siv ces cia li mus rub nws los zaum saum lub rooj. Peb ua cas ntseeg tau cov neeb cov yaig no yog peb niaj hnub siv ib tug, es nws hais li cas ces peb yuav li ntawd, tus thawj coj hais li cas ces peb ua li ntawd xwb. Es peb yuav paub hais tias qhov tseeb mus rau qhov cuav, qhov cuav mus rau qhov tseeb zoo li cas. So kuv xav kom peb cov thawj coj ua nom ua tswv nres xeem no kawm tiag tiag. Vim yog nej tsis kawm tiag tiag, nej hais tias nej hlub Hmoob, nej siv Hmoob lub npe los mus nqa txhawb nej lub meej mom. Yog nej tsis ua kom raws kev cai, ua sab ntsuj plig los pov puag nej, nej tseem yuav raug luag rau txim rau nej, zoo ib yam li cov niam neeb txiv neeb, niam saub txiv saub, yog luag tsis ua luag txoj hauj lwm kom ncaj ncees, luag kuj raug mob raug ntsaj, luag kuj muaj ntau yam ua tsuas luag lub neej. Ces kuv xav txhawb nej thiab txhawb peb sawv daws kom kawm sib qhib siab, sib ntseeg, es muab cov lus no coj los mus xav soj ntsuam zoo zoo, es peb thiaj yuav pab kho tau peb tsev neeg Hmoob haum xeeb thiab muaj peev xwm yuav mus nrog luag sib xeem rau lub rooj nom rooj tswv loj loj, yuav mus ua tus thawj kav luag es txhob cia luag ua tus thawj kav yus, es tsis txhob cia luag los mus siv yus kom luag tau koob tau npe xwb. Vim luag paub sab ntsuj plig zoo zoo, luag paub yus keeb kwm Hmoob, luag paub cov tswv teb tswv chaw zoo zoo, luag paub, luag muaj cov txawj txawj nrog luag soj ntsuam. Tau hnub no luag thiaj vam meej, luag thiaj mus tau ib ruam, luag cov tub cov ntxhais ntse, luag thiaj yuav txhawb tau mus kom yog los ua tus thawj kav pej xeem es kom haum xeeb. Tam sim no zuj zus mus tsuas yog txoj kev haum xeeb xwb na. Vim lub ntiaj teb nws lub los mus pauv tag lawm, 26 phav xyoo los xaus lawm, luag pib lub keev tiam tshiab lawm. Txhua yam txoj kev ua noj ua haus, txoj kev xav, txoj kev tswj, txoj kev ua, txoj kev yuav mus kho lub ntiaj teb no na, nws pauv tag lawm, nws tsis coj li tus cwj pwm qub, nws tsis coj li tus neeg qub lawm, nws tsis coj cov kev cai qub lawm. Cov kev cai ntiaj teb yuav pauv zuj zus mus lawm. Ces xav thov kom peb cov Hmoob nyiam nyiam mus tuav qhov dej num no, nws yuav tsum tau mob siab kawm tiag tiag. Tsis li ntawd nws yuav poob qab, yuav tau mag luag tej ntxias rov qab los mus muab Hmoob sib dov, muab Hmoob sib tshum, es kom Hmoob rov qab sib txo Hmoob xwb es luag thiaj yeej na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, yeej tsis yooj yim los mus kawm ua ib tug tswv fwj los ib tug nom tug tswv. Ua tsaug.